Snăn anŭn kơ jih jang găp djuai ƀuôn găp djuai găp people sa ung sa pô Jrai New Free găp mơ̆ng pla čar Thái Lan ta ta ta. Snăn găp djuai ƀuôn asing jih jang tơlơi găp djuai ƀuôn juă tơlơi găp djuai ngă mai. Drơi ƀuh, sĕ si drơi ƀuh pul găp djuai găp djuai, arăng đi mŭt snăk arăng snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn, kâo čang ƀuh ih, si ƀuh tơlơi anŭn đi mŭt mă kâo čô kơ ih, kâo kơ tơlơi sơn mă ču, lĕ jih jang tơlơi, si ƀuh. Tơlơi ih mŭt anai kơ yua dah snei. Ñu mơ̆ ih mŭt mrâo anai ôh mŭt kơ drơi, ih mŭt, ñu ih mŭt kơ drơi anŭn, ñu ăl kơ drơi anŭn mơ̆ng mĭt wa drơi ih Pham Êñuôl dih. Truh kơ drơi anai, kơ yua dah anai drơi kơtui duah. Ih lăng mĭt wa drơi ih Pham Êñuôl ngă, wơ̆t kơ ơi khua Thar Kơk, tơlơi jih jang ayŏng adơi drơi mă bruă tơlơi krŭ. Snei yơh, phung kơnuk kơna ñu nač kơ drơi, ñu nač kơ drơi sĭt ngă, ñu nač kơ drơi anŭn ñu brơi anăk Đêga drơi tiếp cận Yuăn pia drơi. Laih anŭn duah mơneč čang pơmdjih drơi. Tơlơi msĕ si ñu đăng lu, ñu đăng hlăm Facebook. Msĕ anai, nơm rŏ anai ñu mă hĕ dŏ ñu pia Facebook Y Chuân. Laih anŭn msĕ si ñu đe dọa kâo pô msĕ mơh. Snăn jih jang brơi ñu tơlơi ñu đe dọa, tơlơi ñu čăm ruih duih lơmăn ñu laĭ čăn. Kâo anŭn jing mơ̆ thâo lŏ lŏ ngă ôh jing. Tơdah ih ngă ih huĭ anŭn jing anŭn msĕ si mơ̆ ih lĕ kơ ƀuôn sang drơi ôh. Snăn ayŏng adơi drơi đa hrơi pơ Thái Lan, đa čar Mi anŭn. Čơnap anai msĕ si hrơi 24 hĕ, ayŏng adơi drơi mlan tơpăn anai arăng ur triu anŭn. Mơ̆ mơnuih nao, mơ̆ mơnuih nao, kơ yua dah, snei. Tơdah ñu nao anŭn. Ñu huĭ đại sứ quán Mi, đại sứ quán Việt Nam dŏ ti čar Mi dih anŭn. Ƀuh ñu tham gia, ñu pia tham gia chính trị mơ̆ dưi wĭt ôh, čuă sưn mơ̆n lăng ƀuôn sang ôh. Đối bản thân kâo anŭn kâo mơ̆ mơ̆ quan tâm ôh wĭt. Čuă sưn mơ̆n lăng. Kâo čang anŭn wĭt anŭn mơ̆ tơlơi êngiê, wĭt mơ̆ tơlơi mơak mơñai ƀuôn sang drơi. Laih anŭn tơlơi anŭn ih čai kâo dŏ mơ̆ ai mơtiê anai, suaih pral anai. Kâo lu ru yơh, tơlơi blŭ, ru yơh, tơlơi ngă, kơ ƀuôn sang drơi, čang mơ̆ tơlơi ƀuôn sang drơi ñu, msĕ ñu laĭ tơ̆n, msĕ kâo laĭ tơ̆n, ñu msĕ si ñu bớt phần nào anŏ tơlơi kơ huĭ hyưt. Bớt phần nào tơlơi huĭ hyưt kơnuk kơna tơčuă ngă sat. Msĕ si brơi mơdih tơ ƀuh laih kơ pă čul. Anai, Duy, anŭn mă sa mông krah, anŭn ngă mơtlĕ mă anai ñu tha laih, msĕ si phơi laih. Kơ pă čul dŏ, Duy lŏ dŏ. Snăn drơi ƀuh kơnuk kơna ñu tơčuă ngă drat drơi, anai drơi lên tiếng Yuăn pia. Drơi blŭ đĭ mơtam ñu laĭ tơ̆n thôi đi chú em, lo làm ăn đi. Ih ƀuh ñu blŭ. Ñu brơi ôh, ñu čang čăm, čang piêng, piêng, čăm djim, djim, sĭt sĭt ñu čang ngă, ngă, yơh, ayŏng adơi, drơi ƀuôn Yuăn drơi ta la tăp ngư dih. Anŭn drơi tơ anai krep. Ñu ak yơh anŭn, nah, Jrai lĕ ñu ak yơh. Snăn kâo ƀuh anŭn tơlơi hơdip kâo anai msĕ si anŭn kâo ênguôt snăk. Si ênguôt. Kâo ênguôt kơ kâo ôh, kâo ênguôt kơ ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ yua dah ñu tơčuă ngă sat ƀuôn sang kâo. Snăn kâo mơ̆ ayŏng anai adơi dih, ayŏng yŭ ayŏng ngŏ. Arăng nao đao huĭ, arăng ngă tơ mơ̆ anak ih, ngă kơ ayŏng adơi ih. Kâo laĭ khă kơ mơ̆, kâo huĭ hĕ, ăt tŭm anŭn mơ̆ tơlơi ñu ngă. Ñu mdjim mơ̆ mĭt wa kâo. Mdjim ayŏng adơi kâo. Mơ̆ng êlâo laih. Anŭn kâo laĭ, kâo nao lĕ ƀăng tuč yơh. Snăn kâo tơ, kâo laĭ mĭn kâo snăn. Snăn, jih jang phung drơi, ayŏng amai adơi, phung drơi mơ̆ laih, drơi mơ̆ jih jang, bruă ngă jing ăt ƀu mŭt. Kơ yua ngă, tui tơlơi phung jơ̆ng, ai khua pơtô, ai khua ñu tui laih. Yơh laih. Snăn, mŭt snăn. Snăn msĕ si laĭ lu mơnuih yua dih, tơdah nao čar Mi lĕ. Ñu mơ̆ čŏng ngă, ñu ƀu ƀuh ƀuh ñu. Yơh laih. Čang ƀing drơi mơ̆ tui tui ôh ôh, anŭn jing, dŏ anŭn jing yua sĭt, ñu pia tơlơi ăt ñu. Bơ tơlơi lĕ, msĕ si số y tế anŭn jing kâo số tơlơi thôi, cũng kâo số ñu yua. Yơh laih. Kâo kơ rĕ tơlơi kơ ur kơ anai kơ đi pram ăn kâo biă, ñu thâo rĕ ur ur hĭn, kâo ră, mĭn tơlơi kâo. Yơh. Kâo lĕ, sĭt kơ tuan số lui. Mơ̆ ôh mơ̆. Kơ yua ngă jih jang tơlơi ih kâo lĕ tăp čăp mơ̆ng anai sang drơi, sang drơi yơh. Yơh laih. Wơ̆t tơlơi ih mơdơi jih jang tơlơi ñu đe dọa ih huĭ. Wơ̆t ih mơdơi, yua ñu pă, tơlơi ih anai ñu mơ̆ pă ih ôh. Yơh laih, yơh laih. Sĭt kơ ih jing rŏ hăng kâo, kâo plư ih, biă sa kâo mơ̆ ih jing. Yơh laih. Tơdah drơi mơ̆ anŭn mơ̆ čao mơ̆ mơnuih rĭm mrâo anai, ñu laĭ arăng čang, ñu laĭ arăng čang krư̆ ñu, čang bi mdjiê ñu. Sa jing ñu jing pô pơtô tui si ñu. Dua lĕ jing kơnuk kơna mă lŏn ñu. Ƀiădah tơdah sĭt sĭt lĕ ñu laĭ anŭn ñu mơ̆ čŏng ƀiă ôh. Yơh lĕ. Ƀiădah anŭn lĕ ñu čang mơnuih brơi, sĭt ôh mơ̆ mơ̆ anai mơ̆ mơ̆. Anŭn jing ñu brơi mơ̆ mơ̆ mơ̆, yơh lĕ. Bơ ih kâo čŏng ƀiă ôh. Yơh lĕ. Snei jing čang lĕ anŭn sĭt ôh, yua anŭn brơi jing. Lĕ ƀuh, mơ̆ sa. Sa lĕ, kâo ƀuh, sĕ si nik ñu jing săm, ñu ƀing dua yua ti. Yua anŭn Dega brơi jing lu kơ mơnuih dŏ Yuan, khăp kơ Yuan kơ lĕ yua ti. Yơh lĕ, yơh lĕ. Lĕ anŭn ti čar, lĕ anŭn kơ lŏn čar ñu khăp ôh, ñu laĭ kơ ƀơ̆ng ñu khăp, ƀiădah tơtê klei ngă ñu khăp ôh. Klei ƀu khăp kơ lŏn čar, ƀiă đôč dua ôh čô, ung kơna, ung rin kơna ñai, ung anŭn khăp. Yua ti kơ ƀuh, yua anŭn. Ƀing lăm ƀing Facebook, YouTube, sĕ săm. Săm sa, dua lĕ, săm lăm kâo, kâo ƀuh anŭn, lăm kâo lĕ, kâo ƀuh, nik lă, kâo ƀuh ñu lĕ, lŭk kơ kâo ƀuh, čuôn mơi sĕ lĕ. Kâo lă hŏ. Mày tố cáo thằng này, cho nên thằng này Thái bắt tù thằng Thanh này, thằng Thái Thanh mày tố cáo thằng này, kâo yơh, kâo sa anai. Ƀơi sĭt ngă, rĭm pơčăm kâo sa, rĭm pơčăm. Sĭt kâo ƀuh tơdah kâo kết bạn, sa nao klei bi dao, dua nao klei bi băt. Ñu ba klei trŏ, klei mŭt, kâo ƀuh pơčăm sa, pơčăm, pơčăm. Lĕ mơ̆n mơ̆n, ñu iâu kơ dua blư̆ sơlă, phòng sâu, lĕ mơ̆n tăm pluh klâo mơ̆ng lu, pluh tơjuh mơ̆ng lu kah. Kâo thâo yơh, kâo pơang, snăn jih jang lĕ anŭn, đường lối với kâo lĕ, kâo kết bạn sa čô kâo bi djai ngă kâo thâo, ñu ba klei trŏ kơ drơi. Sa ê lăng anŭn. Thôi im mồm mẹ đi chúng em, ñu yơh, đang yơh, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang lĕ anŭn jing kâo čang kĕ. Ơi, lăng kơ nao, lăng kơ nao, lăng kơ nao, lăng kơ nao. Snăn yơh, snăn kơ ƀuh jih jang ih kơ kâo mơ̆ng tê. Lĕ anŭn, tơlơi anai ƀing đah lăng lu snăk ñu mă lu. Jing sa ih lĕ sa jing ih. Jing đah lăng, ơi, ya, ƀu nik, ya, ƀu năng. Dua, kơ ƀu nik hĭ, ñu đah lăng, ñu mă lu. Thu ba, ba kiếp. Lĕ ñu mâo Yuan wa čô anŭn. Lĕ anŭn ană dŏ, ih Min Nik Dăm. Snăn. Snăn čăm ñu gơ̆. Pah ti kŏ gơ̆ ñu ngă, tlang ti kuai gơ̆, čum ti jăm gơ̆ ñu ngă. Anŭn kâo či mă tao gơ̆ ñu ngă. Snăn jih jang kơ ƀuh mơ̆ sa, wơ̆t anai. Snăn brư̆ hrơi brư̆ čang, brư̆ hrơi brư̆ pah. Yơh ngă, jing tơlơi anŭn brư̆ hrơi, jing dơ̆ng jing mông kơ ñu lĕ ñu anŭn. Yơh lĕ. Yơh ngă, jing arăng lăi anai ƀing người bản địa Tây Nguyên lĕ pô Đêga. Ƀiădah snăn ñu ngă tơlơi anai, ñu ngă tơlơi anai, tơdah ngă anai, ñu ngă tơlơi anai, ñu ngă tơlơi anai. Yơh lĕ, yơh lĕ. Ñu dŏ pơdĕč. Bơ pô su kĕ klei ñu anai tăm đào tạo ih ƀu liu, ih mă mă tăm mă. Ƀuh yơh, snăn tơdah quốc tế anŭn tăm tăm ih ñu mơ̆ tŭ mă yơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang phung ngă sat tăm yơh tin čang ih ñu dơ̆. Ƀiădah dơ̆ yơh mơ̆ dơ̆ ƀuh ƀing ñu. Nhưng ih kâo lĕ ƀuh ngă ai ñu, jing mơ̆ mă ñu yơh. Mơ̆ sui, čang snăn ƀu sui lĕ snăn, snăn. Snăn mơ̆ jih jang drơi ƀuh anŭn bruă kơnuk kơna ñu ngă anŭn ñu ƀu khĭn ngă ôh, ñu brơi anăk Đêga drơi đôč ngă msĕ si drơi ƀuh pă thiêp. Laih anŭn rơlan lăm. Laih anŭn lu pô mkăn. Snăn kơ tơdah mâo bruă kơnuă tơlơi truh anŭn, ñu laĭ tơ̆n, ih dơ̆ng ih ngă, hmei mâo mâo ngă tôm ngă ôh. Msĕ si ñu laĭ ñu đĭng čĭ hĕ, công tác hĕ phung ñu lĕ. Ngă. Ñu duah mơneč mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Yuan pia ñu tơlơi, Yuan ñu mâo tơlơi dui lĕ, gậy ông đập lưng ông. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă. Anŭn ƀôn sang drơi anŭn kâo laĭ čăn kâo snei kâo laĭ. Kâo laĭ tơ̆n, ih thu ih ban mơdah rơlan lăm, ñu mă bruă kơ kơnuk kơna, ñu ngă mưn đôč. Ih ƀuh mơ̆? Laih ñu yơh pô ƀing ñu chống phá drơi. Djŏ mơ̆ djŏ drơi ôh chống phá ñu. Pơ ta drơi chống phá ñu drơi nao đĭ nao ƀơi Hà Nội dih. Yơh mơ̆? Ñu chống phá drơi, ñu mă anăk Đêga drơi, brơi kơdơ̆ng hăng drơi. Ƀing djai djuai ania drơi, dun ai drơi. Snăn ñu laĭ tơ̆n ih rơlan lăm anai ñu, giáo sư tiến sĩ mâo bằng cấp anai, bằng cấp dih. Luar đôč, tơdah mâo trình độ văn hóa, thâo mâo ý thức kơ ñu mâo. Ñu pia Yuan pia mơ̆ mơ̆ pơmdjai đồng loại ôh, ƀu mă. Yuan mơ̆ khua mua, Yuan pơmđĭ anŭn, djuai ana ñu, lŏn čar ñu, yua ôh pô dih pơmdjai ƀôn sang pô, pơmdjai găp pô, snăn kơ mơ̆ ƀuh ôh kơ mơ̆ pia hơ̆k mơak ôh tơlơi ñu, ñu laĭ ñu mơ̆ trình độ văn hóa. Snăn ih laĭ kơ anai anŭn. Snăn ñu laĭ, ih laĭ kơ anai anŭn, yua dah Aê Diê ñu ruah drei, phung ƀun ƀin, phung mơ̆ hrăm hră mơar anai, mơ̆ tơlơi anai hur khar, gir. Snăn čih čang brei drei ngă anai jing Aê Diê mơ̆, brei mtrŭt sat drei, čang brei drei blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna, tơjuă ngă sat, anăk Đêga dăp ngư drei, tơlơi Tây Nguyên dih. Bi drei anŭn, drei kơtlaih leh drei, tơlơi tơjuă. Ƀiădah tơdah drei dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, drei ƀu mơ̆ ngă ôh tơlơi anai anŭn, drei nao pơ dih drei mơ̆ tương lai mơ̆, anai ñu. Ƀiădah drei blŏk sa tơlơi mĭn anŭn drei ênguôt ƀôn sang drei, yua anŭn anai, drei ngă anai. Tơdah ƀu ênguôt ƀôn sang drei ôh anŭn drei ƀu ngă ôh. Tơlơi anŭn ƀôn sang, tơdah ƀôn sang mơ̆ thâo săng ôh tơlơi anŭn. Ñu laĭ drei anŭn, msĕ si ñu laĭ, ƀôn hmei laĭ, anŭn, mă sơ̆n blŭ plĕ plĕ plĕ. Sơngă kâo blŭ plĕ plĕ, kâo hơđeh hă. Ơ, kâo mơduôn leh. Kâo blŭ msĕ tơlơi truh ti ƀôn Em Tă, hrơi 23 mlan 4 thŭn 2023 mơ̆ng dih anŭn. Kơnuk kơna cộng sản anŭn tŭ ĕp ƀu blŭ, ƀu hiă kơ ƀôn sang. Ƀôn sang tơ dih, ñu ƀuh ală, ală ñu ƀuh. Ngă ñu hmư̆ trực tiếp Yuan pia, ƀiădah ñu dưi ngă ôh. Tơdah ngă anăm ñu áp dụng msĕ si luật anŭn 331. Djai ƀôn sang drei, lợi dụng tự do nhân quyền anai dih. Leh anŭn 117. Pơ tơ anai drei blŭ, ih ƀuh ñu laĭ drei anŭn lưu vong, ñu xuyên tạc. Anai ƀuh ñu laĭ. Leh anŭn phá, chống phá, FULRO. Ih FULRO anŭn sĭt ngă, FULRO anŭn blah ñu hă, ñu blah FULRO. Sĭt ñu khan, ñu khan ñu, msĕ si khan ñu Cộng sản Việt Nam anŭn. Khan ñu anŭn, ñu anai sĭt ñu tơmô khan mă. Yă. Ñu mjing kla khan ñu arăng gang ƀu lŏn čar ñu, đe mjing khan Đêga drei arăng gang Đêga drei, ka ôh, FULRO anŭn mơ̆, FULRO anŭn blah, mă kơ sai kơ djam ñu ôh, djai ñu ôh. Snăn ƀôn sang drei thâo săng thâo lu ôh lăng. Snăn anai kâo mơ̆ phương hướng tơ anăp anai kâo čang ngă sơ lý lịch lăm čih čang ayŏng adơi drei đã tham gia ñu pia mơ̆ng năm 2001 truh kơ anai hĭn. Hlơi pô tham gia nao krư̆, tơ anai krư̆ dih brei ñu điền vào Yuan pia anŭn jih. Kâo lưu, kâo čang lưu trữ hrơi adai, tơdah kơ dŏ hơdip. Laih kơ mơ̆ lŏn čar hrơi adai anŭn, kơ mơ̆ yua mơ̆. Tơdah kơ djai anŭn, lý lịch anŭn kơ thâo ta tui duah ană kơ čô gơ̆, hlơi ană gơ̆, ñu, hlơi čô gơ̆. Brei kơ hưởng dŏ kơ chế độ ană kơma kơ tham gia anŭn. Snăn kơnuk kơna bình luận ñu laĭ anŭn, ŏng čang sĭ hă, ŏng ngă lý lịch hă, ŏng čang sĭ pô anai brei hă. Snăn lung tung hă, ñu čang ngă ngă, kâo anŭn, kâo phần kâo, kâo ngă, ŏng ngă. Snăn ayŏng adơi. Yơh leh. Snăn ƀă ih laĭ kơ tơlơi anŭn blŭ plă pia kâo pơnuai, tơlơi snăn. Jing kâo tơmô ñu iâu yơh mơ̆n tơnap kâo, kâo dŏ tơ rŏng pô anŭn mơ̆n tơnap ê. Ñu suaih anŭn kâo, ñu blŭ, ñu laĭ, ñu blŭ pia pia sa ih laĭ mơ̆n kâo tơtlam mơ̆n găl kơ ñu, khua ñu mơ̆n tơnap kơnai mơ̆n yơh. Ñu tui tui ƀu yă mơ̆n kâo kral, pơdô hiam mă năng lông bĕt mă păng ñu, mơi găp hŏng điên, mơi čŏk ƀu điên, ƀu păng mơi yơh. Năm 86. Kâo nao hiam nao lớp 10, ñu hiam lớp 12. Sĕ kơ nao ta anai. Blŭ plă, blŭ plă, snăn lĕ jing găp ñu blŭ, kơ đang ñu đơ̆ng drei kâo mă blŭ ñu lŏ tla mơ̆ jing. Ñu đơ̆ng drei mơ̆ ñu blŭ. Lĕ ñu blŭ nao tơlơi kơ lam, kâo srăng nao tơlơi kơ lam, kơ ñu ñu ŏng drei yơh jing. Snăn kâo laĭ kâo tơlơi kâo blŭ anai mơ̆ kâo pô tơ, lĕ kâo pô laĭ, lĕ kâo pô sat laĭ, lĕ kâo pô mơ̆n anŭn. Kâo gơ̆, snăn yơh yơh, ih mơ̆ kâo laĭ čang kâo tui gơ̆, kâo laĭ. Snăn. Snăn yơh, ñu đe ñu čang lĕ, ih blŭ ră anai anŭn gih ƀuh yơh tŏ anŭn, ih blŭ ƀuh ƀing Mi anŭn kăng ƀuh yơh, ƀuh ñu laĭ, djai gih yơh mă, djai gih yơh, si ngă, si ngă, ƀuh ñu yơh anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu mă ngă si kâo ƀuh, sĕ ta su phê. Ih mă pla ôh, ih mă nao jah ôh, lĕ ih mă nao ưn nai, ih nao klĕ mă tŏ anŭn sa ră ƀuh yơh anŭn. Snăn mơ̆ gơ̆ ră anai. Ih ƀuh mă, phung miền Bắc Hà Nội ñu trŭn rai blah, rơnŭk thŭn 1975. Thâo tơm tuh ih ƀuh ôh djai. Ih mă, djai, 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 čă djai anŭn. Pơ ñu laĭ, ñu laĭ, ôh, djai yơh kâo. Ñu pia rơnŭk anŭn, ñu pia anŭn Võ Nguyên Giáp, đại tướng Võ Nguyên Giáp yơh, ba kŏ lan. Lê Duẩn anai dih yơh. Pơ ñu kuh, ƀuh mă. Snăn anăk Đêga mluk drei, anăk Đêga sa. Bi dua anŭn. Ñu čang mơ̆ mă lŏn anăk Đêga drei, dăp ngư drei Tây Nguyên yơh, hlăm lŏn anŭn kâo tui tui kâo pơduah anŭn 54.000 kilômet vuông. Prŏng snăk kăp 16 lần Hà Nội hăng kơ bằng lŏn Tây Nguyên drei. 26 lần thành phố Hồ Chí Minh. Ñu laĭ hlơi pô mơ̆ mă lŏn Tây Nguyên anŭn jing ñu yơh, djă tơlơi kơ blah ngă, lĕ mơ̆ mơ̆ dưi ngă ôh. Lĕ tơlơi lŏn Tây Nguyên anai mơ̆ dưi lĕ tơ kơ ngăn pơm kăn ôh, ih ƀuh mă, ñu lĕ kơ Mi, lĕ kơ Prăng. Snăn kơnuk kơna cộng sản ñu mơneč snăk, ñu ƀuh laih hlăm čih čang bruă anăk Êđê dăp ngư drei lŏn prŏng snăk. Ñu pia anŭn, tơlơi kơ ñu pia anŭn, đa lĕ ñu khoáng sản anai dih mơai yơh. Snăn mơ̆ tơ anai anai jing mông jih laih. Dua ayŏng adơi bơni lač jăk lu. Kơ